gymorth mi. Dydyn nhw ddim yn gweld y clan. Gennym ni wahanol safbwyntiau i dal yn gweld pobl a'u problemau. Apotheosis. Babel, babel. Tyrau pobl a'u problemau. Mae fy ffrindiau gorau wahanol oedrannau yn amrywio yn ei anghenion. Gweitha'r wahaniaethau dal yn trio cofio mae cariad yw'r atebion. Mae angen oedi cyn gweithredu, cyn sarhau, cyn gweld bai. A dyna beth dwi wedi dysgu 10 a 20 o flynyddoedd yn ddiweddarach. Rhowch rhew yn yr ia. Byddai byth tramgwyddo yn bwriadol fy nghariadon. Gan bod gen I galon newydd. Byw bychodau anghyffurfio, anghytuno a'r criawdwr, popeth sy'n bodoli, penderfynu ochri gyda'r gelyn. Dim rhagor meddai fi, fy gwrthwynebydd. Trwy'r tywydd ysbrydol, dim rhagor meddai fi. Dwi'n ochri gyda'r holl asiog, gori char.
morir d'haver